Shalom. Parhalado pasaton selamat hari Minggu tusude ruas naman dohoti par minggu anon. Martua ma akan aro di bagasan Tuhani. Topik mingguta sadarion ima mangolu songon paripe ni Tuhani. Tadalani ma ngoluna ni gohon ni dame rapon sude akka dongata jolma. Masih haholongan mahita di bagasan ngulu taon. Jala mangulu mahita songon paripe ni tuhatai namian jala toktong makanguluhon holong nasian debata. Atong tapuji ma guarna nabadiai marhite ende ale dongan saroha. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumupa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Yesus, martua ma akan nama was male midahati goran, ai pabosurondo nasida, martua ma akan na ias tondi, ai idaon nasidado debata. Haleluya. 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 Martangyang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosa amanami saleling nilelengna asini rohamdo na mangaramuti hami sian nasai laon rasi rasa nuaeng jala asini rohamdo na mangalehon barita na uli gabe hanguluon nami sai asi maroham sai buhai marohan nami jala lehon tondim na bedei asa huatu si hami sude panagum-dogum dohot pambahenanmu na balgai payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jala lain baru rohanami mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nabadia doho dipuji roh hakondo di
ni dibata di minggu tasadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon nari minggui, dina nomari maulahamu nasasi ulawanmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiani jahoba di batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi di hutan ni halak pe namangibati hutam. Ai dia naonomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahenna di pasu-pasu di bata jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta, diajarna sian hata ni di bata. Ikon badia do hata ni di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulaon naumbar tupatikmi. Amin. Tuhan jodoh pasar longaki tarana salah pambahenaki atanggunakan baru lagi doramaan. Pakuliki peko pasone mamai rohani dongaku be pikiran kata nahurang ture doramaan. Tua dopan ni di bata, tatopoti madosatana gudangi, martangiang mahita. Ale Tuhan di bata parguguna suatu dosa para siroha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, ro tujoloni habangsa habadiaonmi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jot-jot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dakku halolongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaen hami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaeng tuasi ni roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si pangulu hami, dot alani guarmu nabadai. Ale Tuhan, saya asima roham di hami, halak nadangolon. Amin.
tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaani dosa. Alani pangalosiot tado umbahen natar tulang Kristus. Jala binaheni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangota. Jala binaheni bugangna malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Aso asiroha, aso godang basam tudiaan. Alaliman basam dohot asiroha tusurgoan. Maulia tema diho ode batang alabasa si pahendalaning marhiteanani tubanuan. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion tarsurat di panguhum 14 ayat sada sahatu ayat 4 tajahama margati soring. Dungi tuat ma si Simpson tunimna gabe di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Alai nina amana dohot inana matu ibana. Dang adong huroha di tonga-tongani boru ni haanggim. Manang di tonga-tongani sandok homta bahen jolmam. Umbahen tunglau homam buat boru sian halak Palestin akan namar hulu. Jadi nina si Simpson matu amana. Ikon ibana buatonmu diau. Ai ibana do hasoloan ni rohaku. Ima sahatna martua ma akana tumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amin. Holan sadado nariko Jesus legoni dia manang ahapenadapon datu pasona kona nang artana sagla sude di sini
Hatidakon ma haporseotai songon nahina tidakon idung atas saha porseaon disandok portibion rap mahitamandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosa na tumupal langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasasadai imanati dubuhan ni si Maria naga gabian sianton di porbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea ditondi parbadia jada adung sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Warta HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu ke-17 setelah Trinitatis. Yang pertama, nama minggu. Pada hari ini, Minggu 26 September 2021, adalah Minggu ke-17 setelah Trinitatis. Topik minggu ini, hidup sebagai keluarga Allah. Yang kedua, PA online. Pada hari Jumat 1 Oktober 2021, mulai pukul 19.30 WIB sampai dengan 21 WIB akan dilaksanakan PA online untuk 2 kelompok. Kelompok pertama, sektor 1 dan 3, dan kelompok kedua, sektor 2 dan sektor 4. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Ester 9 ayat ke-15 sampai dengan 19 dengan topik keselamatan dari Tuhan. Ketiga, telah menerima pemberkatan perkawinan. Pada hari Kamis 3 Juni 2021 telah menerima pemberkatan perkawinan Saudari Elizabeth Francisca Prinsesi Boru Sidabutar, putri dari Bapak Syamsuddin Sidabutar, Ibu Jenny Boru Tambun, Jemaat HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Alamat keluarga Jalan Kejaksaan 1, Blok C 51, Pondok Bambu, Sektor 3, Wik 10. Dengan saudara Hannes Hasenpat, putra Bapak Henning Heur Hasenpat, Ibu Susan Hide Imgrat Hasenpat, Jemaat Gereja Evangelis Paulus, Hannover, Jerman. Alamat keluarga Hannover, Jerman. Pemberkatan dilaksanakan di Gereja Evangelis Paulus, Hannover, Jerman. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Keempat, tata ibadah minggu. Sesuai dengan keputusan sermon Parhalado Kamis 9 September 2021, maka diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu, mulai hari Minggu 3 Oktober 2021, setiap lagu pujian, epistel, dan fotum tidak lagi diketik di kertas acara. Yang diketik hanyalah urutan tertib acara ibadah minggu. Oleh karena itu diharapkan kepada seluruh jemaat yang mengikuti ibadah minggu di gereja supaya membawa buku ende atau Bibel atau Alkitabnya masing-masing dari rumah. Kelima,
Ibadah Minggu 3 Oktober 2021. Khusus untuk ibadah Minggu 3 Oktober 2021, ibadah Minggu diadakan 2 kali. Yang pertama, ibadah Minggu umum masuk pukul 9 WIB. Yang kedua, ibadah khusus peneguhan sidi sekaligus perjamuan kudus masuk pukul 11 WIB. Keenam, pelajar sidi tahun ajaran 2020-2021. Dimohon kehadiran seluruh pelajar sidi untuk mengikuti general repetisi atau latihan ibadah dan sikap pada saat lepas sidi, yaitu pada hari Sabtu 2 Oktober 2021 pukul 12 WIB bertempat di gereja. 7. Pelayanan peneguhan pelajar sidi. A. Pada hari ini, Minggu 26 September 2021, akan diadakan pelayanan peneguhan sidi khusus bagi 1 orang Naposo Bulung yang datang dari Gereja Katolik Paroki Santo Mikael Pangururan, Medan, yang bernama Roseni Silalahi, beralamat Komplek P4S nomor B6 Pondok Bambu, Jakarta Timur. B. Pada hari Minggu 3 Oktober 2021 masuk pukul 11 WIB sampai dengan selesai, akan diadakan ibadah pelayanan peneguhan sidi bagi 12 orang pelajar sidi sekaligus ibadah perjamuan kudus beserta orang tua. Kedelapan, persembahan ke depan altar. Hari ini Minggu 26 September 2021 kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk keperluan STT atau Sekolah Pandita HKBP dengan pengaturan sebagai berikut. Kantong pertama dan kedua untuk Huria, kantong ketiga untuk STT atau Sekolah Pandita HKBP, kantong keempat untuk DSH. Marilah kita memberikan dengan sukacita. 9. Program dan anggaran dewan-dewan, seksi-seksi, dan punguan kor. Diberitahukan kepada seluruh ketua dewan, ketua-ketua seksi, dan punguan kor HKBP Pondok Bambu supaya membuat program kerja dan anggaran tahun 2022 dan paling lambat diserahkan kepada ketua dewan masing-masing pada 31 Oktober 2021 untuk selanjutnya dibahas pada rapat parhalado. 10. Surat masuk dari HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. A. Surat pengantar proposal kegiatan 160 tahun HKBP bersinar yang berisikan anggaran atau biaya dan permohonan dana untuk menunjang kegiatan tersebut. Kegiatan ini akan diadakan pada hari Kamis 25 November 2021 pukul 16.00 WIB sampai dengan 20.00 WIB bertempat di The Grand Ballroom Sopo Del Tower, Jalan Mega Kuningan Barat 3, Lot 10.1, 6, kawasan Mega Kuningan, Jakarta Selatan. Oleh karena itu dihimbau kepada seluruh jemaat untuk dapat ikut berpartisipasi dalam kegiatan ini. B. Undangan seminar AMA HKBP Regional 3 Wilayah 5 Distrik Jakarta, Jabar Tengdi, Bekasi, Banten, dan Deboskap yang akan dilaksanakan pada hari Jumat 8 Oktober 2021 pukul 08.00 WIB sampai dengan selesai bertempat di HKBP Petojo Resort Petojo secara virtual, link Zoom dan live streaming. C. Undangan untuk mengikuti festival seni suara tingkat remaja pelajar SMP dan SMA tahun 2021 se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Yang pertama, lomba vokal solo tingkat SMA putra dan putri. Lomba vokal solo tingkat SMP putra dan putri. Yang kedua, vokal grup tingkat SMA dan tingkat SMP. D. Undangan kepada seksi AMA
untuk mengikuti lomba mandok hata secara virtual. Utusan setiap gereja maksimal 6 orang, 3 orang mandok hata di Ulaun Ujug pernikahan, dan 3 orang mandok hata di Ulaun Habot Niroha atau duka cita. Biaya registrasi sebesar 50.000 per orang. Pendaftaran pada tanggal 23 sampai dengan 7 Oktober 2021. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi nama dan nomor telepon yang tercantum di warta kita. Yang ke-11, keuangan. Persembahan untuk Huria sebesar Rp11.587.068. Persembahan untuk pusat atau untuk banjir bandang sebesar Rp2.545.750. Persembahan untuk DSH sebesar Rp3.207.686. Terkumpul semua sebesar Rp17.340.504. Demikian warta kita di minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati pekerjaan dan persembahan ini untuk puji dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Papuji matuhata, marende mahita, sian buku ende nomor 204, ayat sada dohot ayat tolu. Damai debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuna amanami dohot inanami, nama dohoti ibadah, di bagas garejaun, lausongonima, diaka amanami dohot inanami, nangakayanakon nami nama dohoti ibadah, marhite live streaming di tonga-tongani bagas tabi, sian hami parhubas, nama layani di minggu sadarion, pasahatun tutonga-tongata, selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Horas, shalom, salam sehat. Hatani debata si Peopota, na diturbukon di minggu sadarion, masurat ni Apostel Paulus, laho madapatun si Pilemon, bidusada, memuka sian ayat walu, sahat rodi ayat 10. Surat ni Apostel Paulus madaboton si Pilemon bidusada memuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10. Ta payhuti hutma songonon ma padok na disik. Ope
Gudang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarudihon natama tuho alai alani holong ni rohai tagunan mahu mangilihilik nunga songoniahu Paulus naung matua jalatarihot nuaing alani Kristus Jesus asa huelehelik maho alani anakokku si Onesimus na hutubuhon dina tarihoton ahu na somarguna do ibana na jolo diho alai nuaing marguna situtudo diho nang diau na husuru do ibana mulak tuho doson rohakku do ibana huetong naing donian topotokku ibana asa sikakmu ibana pature-ture honau dina terrateonahu alani barita naulii alai dangolo au mabahen agia aha anggo sosian pamotuanmu asa unang songon na so tarjua dengan basamu naing ma sian lomoni roham atiki alana ubain nasirang ibana sangubas sian ho asa gabe saleleng na ibana diho dadabe naposom ibana tunglobi sian naposo songondongan na hinaholongan lumobi diau lambehama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo di etong hoau dongammu jakon ma ibana songon ahu ido yanggo sahatna hamua kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus adong sada barita mardonga puda di sada luat jongjong do sahalak raja nama caitakas laho manggonggomi paripena luat na niuluhon ni bana jala tegas do hadirion ni bana songon sahalak raja jala diaturehon ni bana do sude aka alu-alu na pinasahat ni paripena dinasahali rodo utusan ni aka ina sian sada inganan sian sada luat laho maddapoton rajaon jala dinggaddo penyambutan ni rajaon disudia kaparupuan narosian luat dina majupakon jala pasahaton sudia kapangiduan nasida maradupon rajai ia pangiduan ni akka inaon tu raja madok asa saluhukna amana dong di tonga-tonga ni keluarga nasida di tonga-tonga ni luati ikon uhumon ni rajai semua kaum bapak yang ada di lingkungan mereka, di tempat mereka, supaya raja menghukum mereka. Tersonggok ma rajai, buasai kunuhu mosudia kama nadong dihutai. Ipatakas raja umma tuakaina, ahado sialana. Apa penyebabnya? Maka semua kaum bapak harus dihukum dari tempat itu. Sadasian akaina madok
Raja nami ubain nasongoni pangiduan nami amat tanami di jabu holon namar juji do launa. Dakkeabe mulak tu jabu. Olo sipata sampai saminggu holan namar juji. Dinggamai ninna rajai napi nasahami. Alai Roma muse amana ina nasada matok raja nami. Anggo amat takku di jabu holan namar togel daulauna. Soai sari hobbe akai anakkon namar sikola. Moloi jalo anakkon taringot tuang sikola dakiai lean. Alai anggo martogel terus madong. Ima padok ni ina nasada dinggamai ninna rajai. Roma muse ina nasadanai raja nami anggo amat takku kadirti matorus. Sahali sadari kollalu matangan na tuau ninna. Jadi mulu saminggu bapi tu halima saya lalu tangan na tuau moloso ditujang ma moloso dipastak ma moloso ili baim ma hata-hata naso dinggan ninna parupuani tu raja dinggam meragam akalasan-alasan na pinasahat ni akaina mararupun rajai gabi didok rajai madok aka parupuan naro mulak mahamu alai udok matuhamu inang marsogok jam 12 bodari Roma utuluak munai. Laho manutung hutamunai. Alai adorang so jam 12 keluar mahamu sian hutai. Jala buat kamu maka hadde-hadde muna. Dia manarumikko di hamu buat kamu mak. Anggo jam 12 ikut tutu hongkuma luak munai asa unang adombe ama di hutamuna. Anggota ringot tu bagas muna hupa jongjong pemuse ninna rajai. Alai ngok ma rodo audo parangakku jam 12 bodarion lahu manutung manurbu hutai. Mula ma kainata. Alai saya dipikir-pikir ya kainata madung mula nasi dari perdalanan. Molo itu tung kutai dangadong beama di luar nami. Saya marhusari marohania kainata dina mulahon nasida sahat tu luar nasida nunga jam sia nasida sahat hutan nasida dihobasi sude akasi hobasanna. Saya marpikiri sude akainaun. Posi dunian pabainnya kamata tuhami sadiri. Parjuji partugil kay dirti ngerido pabainnya kamata dihadirion nami keluarga alai nung ngadabot be partikian jam 11 jalanunga di perjalanan raja mabuana kaparanganna marubur nasida lahu manurbu hutai sahak madipituni harbangani rajaun tohoma ngasi usung akka hadde-haddena sudia kaina haluar seda-seda. Haluar seda-seda. Dia kena rumiko di nasida. Mana yang paling penting bagi mereka? Mereka bawa semuanya. Alai di parrohau nalanunga di harbangan ni pitui raja manganok noti sudia kaina nama buana akka hadde-haddena adong akka guni di sarak-sarak nasida. Tarsonggok raja ayah hama nang binuan ni nataong. Belga-belga mah hadde-hadde ni nataong. Adong muse nama buah beko. Belga mah hadde-hadde ni akai nataong. Aduh horonai sojo ninna raja umma. Yabba masahala ina. Natongon mah buah beko. Dibereng mah. Adong mo muse sadaina nama narak goni. Di pareso mah goni doh beko na binuan ni natai. Hape akamatana do na binuanna. Di sarak-sarak di bagas goni.
Ipa masuk tu beko, laus di sorong-sorong songoni. Tersonggok marajon. Ijo mamuse sudi akainai. Hamu do madok ikon uhumon. Jalanga hudok tuhamu ikut tutungon surbuon hutaun. Asa unang adong biak kama di dua munaun. Gabe marhusori ma rohani akaina. Raja nami. Sobba nami madiho raja nami. Agan pesongoni pangiduan nami. Asa hurungommu sude. Akamana dong di luar namion. HP di dok hoi kot tutungom mahadirion ni akamanami. Memang posido akapabayanan nasida tuhami. Kejam do pabayanan nasida tuhami. Yang tidak peduli kepada keluarga. Alai mangilihelek mahami raja. Di bagasan holong. Upature-ture hami pemuse. Keluarga namion ripe namion. Daung nunga songoni. Padohan muna pangiduan muna. Mangilihelik mana sida sia nuduk dosian serep ni rohana sida. Marsobbatu rajaim. Raja nami. Alani holong nami. Diripe namion. Unang matutung. Unang masurbu. Luas mana sida. Mangulu muse. Alai paingok ma. Akamata namion. Ujungna didok rajaima. Ala holong dona mangula di bagasan hadiriom muna. Maka holongi ripe munabe. Aupe. Holong matutu pakeok kumuse. Laho maka holongi. Aha nagabe. Haputusan tarikok kumai alani holong. Ala di paingok masudi akama nada yuluati. Hamuak ka ama. Mulayon naso jadi be. Baino muna songon nabinay munay. Unang adong biak kapar juji ama di tonga-tonga ni luaton. Unang biadong ama partogel di tonga-tonga ni luaton. Unang biadong nahabegian kay derte di tonga-tonga ni luaton. Sudiak ka ama manguduk ko naha na pinangido ni rajaim. Amo kadongan na hinaholongan ahado na nang dohonon ni baritai. Marhiti hatan di bata natapay hudiyo di bagasan minggu sadarion. Lumobima marhite topik minggu asa mangulu hita songon keluarga ni debata. Hidup sebagai keluarga Allah. Mangulu songon paripe manang keluarga ni debata. Tongon diodol honakin di bagasan baritaun hadirion ni sahalak na poso ni si Pilemon yang selama ini bersama-sama dengan dia di rumahnya. Dia adalah merupakan hamba daripada Pilemon sendiri. Tetapi dia lari dari rumah Pilemon. Walaupun sebagai hamba belum habis masa kontraknya. Karena seorang hamba boleh bebas dari rumah seorang itu harus ditebus. Karena dia adalah budak di rumah itu. Karena dia adalah hamba di rumah itu. Bukan itu saja. Hamba daripada Pilemon ini juga adalah seorang yang memenjara apa yang ada di rumah Pilemon. Sehingga dia lari dari rumah itu. Karena dia mencuri di rumah Pilemon, dia lari dari rumah itu. Tetapi dia bertemu dengan Paulus. Dia menasihati hamba daripada Pilemon itu sendiri. Dan dia mengatakan kepada Pilemon, dia sudah menjadi anak saya di dalam Kristus Yesus. Dia sudah saya nasihati. Dia sudah saya bimbing, dia sudah saya perkenalkan Yesus yang sebenarnya, yang menjadi jalan kehidupannya. Dia benar-benar sudah bertobat, walaupun dia bukan anak yang saya lahirkan, tetapi karena kedekatannya dengan firman Tuhan, kelakuannya yang sudah berubah, perbuatannya yang sudah berubah, dia menjadi anak saya. Dan terimalah dia kembali menjadi anakmu. Kalaupun ada utang-utangnya selama ini
terhadap engkau Filemon. Akulah yang membayar semuanya itu. Akulah yang melunasi semuanya itu. Terimalah dia sebagai anakmu. Ukapdo rohani si Filemon. Laho majalo. Si Onesimus. Dia menjadi seorang anak yang berguna. Holong dorohani si Paulus dihadirion ni hamba ni si Filemon sadiri. Alamangula holong ni roha. Alamangula holong agape. Alamangula holong na mangampuni. Songon barita nakin nang pesongoni hacik ni rohani akka ina maradopon keluargana alai ala holong agape mangula dihadirion nasida songoni ding dirajai ala mangula holong agape jalaido nanidokna buado sama ngulu hita songon keluarga ni debata di bagasan holong. Hiado dibaritahon di TV swasta dung masa pandemi COVID-19 di sada provinsi lebih kurang 2.500 pasangan keluarga na mangalu tu pengadilan asasirang. Lebih 2.500 na mangalu tu pengadilan asasirang. Asasirang keluarga nasida. Ya mungkin ala sukarejo beramat tai. Ala sukarejo be pasangan na. Hinorhon ni COVID-19. Mabiarau atik behado sian si 2.500 pasangan suami adong siat tonga-tongani halak Kristen. Mudah-mudahan madang adong ate. Mudah-mudahan madang adong. Ima patuduhon na mangula holong agape di tengah-tengah ni keluargai. Na mangula holong agape di tengah-tengah ni pardongan saripeo ni. Jami tahun paingoton hita songon keluarga di debata. Masih haholongan mahita di tengah-tengah ni keluarga. Songon na pinangido ni debata. Ya doa makadungan mardalani sa punggungan akka namarale-ale kebetulan nasida namardalanion di topi pasir. Di namardalanion nasida nasa punggunganon asik manasida makatahatai. Adong ma pembahasan alai masing-masing madok aka pendapok nabi. Ala songonima pardalan nasida asik manaringoti sada topik jalasi bay padapok nabi adong manay musi nang penang maraliali nasida ipastak madungan naon mungkin emosi bana dak satulu pi bana songon nanidok nidongan naon alai yahama dibaen na dipastapon hadirionna di namardalanon nasida di topi pasiron di surat tonibana ma saat ini sahabat saya menampar saya inebana di surat tomai pasiri saat ini sahabat saya menampar saya inebana asik mamuse nasida namardalanion asik nasida namardala alani mohot ni hari di topi pasir nasida pajupang manasida doho sada kolam. Nama cai bagas sude mana sida masuk tu kelamu merlangi mana sida tu sungayon ina merlangi nasida alani songonima mohokna gabedang dingok sadadonganna nahona pastap nakin bagasna ujungna
minta tolong maibana ala neng mugap, neng maup ibana. Ujungnya dongan nama masta ibana nakin menolong hadirin ibana sendiri. Nunga songon na pingsan ibana, na itu gunai ala nunga muga hadirin na itarik maibana antara sadar dan tidak sadar. Dung sadar ibana, lau maibana tu sadar batu-batu. Isurat ton ibana maibagasan batu-batu-batuon. Hari ini teman saya menyelamatkan saya ini ibana. Hari ini teman saya menyelamatkan saya. Gabe heram madongan anakin. Tadi saya menampar kamu tulis di pasir. Hari ini sahabat saya menampar saya. Sekarang saya menolongmu dari air itu sehingga kamu selamat. Kamu tuliskan juga di atas batu. Hari ini teman saya menyelamatkan saya. Tidak ibana mah. Kalau ada pun kekurangan. Kalau saya tadi menuliskan itu di pasir, ketika angin bertiup, itu semuanya terhapus. Tetapi setiap yang baik harus kita suratkan dalam hati kita, yang selalu kita ingat apa kebaikan seseorang itu kepada kita. Idona pinangido di debatasian hita di bagasan bason marningot akan nauli nadenggan. Jala dipaingot hita di bagasan bason hidup sebagai keluarga Allah. Wado hita mengajari akaya nakota asagabi halak namarguna. Songon naposo ni si pilemon nakin songon guarnai gabe marguna ibana. Mau lihat ema di huriata. Ngatabu hali yang nakota di bagasa sabulan nomad dohoti. Fordi. Lahu mangisi nasida, mabohali nasida. Asalam dihasihole nasida hatani debata. Supaya anak-anak kita itu menjadi anak yang berguna. Di tengah-tengah ni keluarga, songon paripe ni debatahi kita. Tugas dan tanggung jawab kita sebagai orang tua. Supaya anak kita itu menjadi anak-anak yang berguna. Torok doran waingon akayanakon na samarguna bi. Alani Pangalaho begal dohonot tadi bagason bason. Kekejaman anak pada sekarang ini. Barani pulut lahu mabunu ina na manumuhon ibana. Ina na pagudang-gudakkon ibana. Namanarihon ibana. Banyak anak-anak sekarang ini yang tidak berguna lagi. Dakolanira dohonut tadi bagason bason. Banyak anak-anak sekarang ini yang terlibat penjual narkoba, pemakai narkoba. Mek dupe SD dupe ade. Alai nunga pemakai narkoba, penjual narkoba. Banyak anak-anak sekarang ini yang tidak berguna lagi. Banyak anak-anak sekarang ini yang terlibat pencopet. Sibain hagaoron di tengah-tengah ni masyarakat. Patuduhon naso ditugu-tugu be nasida marhitesian hatani debata. Kalau Tuhan memberikan anak di tengah-tengah keluarga kita, bagaimana anak itu supaya menjadi anak yang berguna? Bagaimana anak itu supaya menjadi berkat? Bagaimana anak-anak itu supaya
mabai sangap nian natorasna, mabai sangap nian nang debata. Itu yang terjadi dalam hidup hamba daripada Filemon sendiri. Dia menjadi anak yang berguna ketika dikenalkan firman Tuhan kepadanya. Ketika dia rindu akan firman Tuhan. Ketika dia mau dididik dan diajar oleh Filemon sendiri dan Paulus sendiri. Sehingga dia menjadi benar-benar anak yang berguna. Ama kadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Bagi anak kami yang mau naik sidi hari ini di tengah-tengah gereja kita, apa yang menjadi penyampaian firman Tuhan buat saudari? Bahwa kehadiran yang memulihkan hubungan. Kehadiran yang memulihkan hubungan. Itulah tugas panggilan saudara pada saat ini. Orang yang hidup dalam kebenaran firman Tuhan akan hadir untuk memulihkan hubungan yang tidak harmonis menjadi harmonis. Sebagaimana Rasul Paulus menjembatani komunikasi antara Filemon dan Onesimus sehingga hubungan mereka dipulihkan kembali. Demikian juga dengan kita. Hendaknya kehadiran kita dimanapun kita berada, kehadiran kita untuk memulihkan hubungan yang tidak baik menjadi baik. Hal itu adalah merupakan tanggung jawab kita sebagai orang yang percaya dan sebagai orang yang sudah dipulihkan dengan Bapa di sorga. Saya ingin menutup khotbah ini dengan mengutip sebuah doa yang sangat indah yang pernah diucapkan oleh Fransiskus dari Assisi. Dia mengatakan demikian, Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai bila terjadi kebencian. Jadikanlah aku pembawa cinta kasih bila terjadi penghinaan. Jadikanlah aku pembawa pengampunan bila terjadi perselisihan. Jadikanlah aku pembawa kerukunan bila terjadi kebimbangan. Jadikanlah aku pembawa kepastian bila terjadi kesedihan. Jadikanlah aku sumber kegembiraan bila terjadi kegelapan. Jadikanlah aku pembawa terang. Tuhan, semoga aku ingin menghibur daripada yang dihibur, mencintai daripada dicintai. Sebab dengan memberi aku menerima, dengan mengampuni aku diampuni. Tuhan memberkati jemaat HKBP Pondok Bambu ketika kita hidup sebagai keluarga Allah. Amin. Kita berdoa. Mauliati maruhanami diho Tuhan marhite sian hatam. Natakas manulikit ngulunami di bagasan obason. Songon paripem hami di tengah-tengah keluarga. Songon paripem hami di pajauan dohot dia ka ulaun na pinasahat mi. Songon si Filemoni naing songoni hadirion nami. Di bagasan holong nasian ho. Pasu-pasu matuhan hatam. Nagabe hanguluan di hami. Mauliati Tuhan disude padonganionmu asini roham. Disadok ruas ni huriami sian dakdanak namet met sah rodilansia. Di dia pehami di bagasan obason marsaur dohot ho. Marsaur dohot hatam.
Pasu-pasu ma Tuhan, saluhutna kayanakon ibur-ibur magudang akan amet-met. Pasu-pasun mua kayanakon di tengah-tengah niaka pendidikan, asa di bagasan hikmat parbinotoan nasian ho. Songonima nang dia kayanakon di tengah-tengah niaka siulaun nabi, di bagasan habisuhon nasian ho. Gabeyanakon akan amarguna, na mangului ho, songoni na pasangapun nang akan atoras nape. Songoni mali Tuhan debata amanami, disudi na tua-tua lansia, lam tabbaumu Tuhan, hahi pason, gugu namar dapot-dapot, siga jangumur manang akan tua-tua. Di bagasan nasi dohot holong ni roham. Songoni mali Jahoba di bata manami atik tungadong siat tunga-tunga ni ruas ni uriami. Namarukil namarsitawonon lumubi mana di bagasan akapar sahiton. Pasu-pasu nang hadirion nasida Tuhan. Gohilas ni rohana sida Tuhan. Lehon hama malum ni parsahitoni. Songoni mali Jahoba di bata manami. Dilas ni rohani ruas ni huriam. Nanang madalani aka ari-ari ni ngulu nasida di bagasan minggu-mingguon. Laos di bagasan na marulang tahun. Torop ni ruas ni huriam. Na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon 22 halak. Sigat jangumur ma nang nasida Tuhan. Pasu-pasuon mu tujuluan ni harion. Lumobima Tuhan di situasi kondisi COVID-19. Nahu padup-padup hami dope di bagason bason manang tu dia pe hami mangalak ka Tuhan. Ramu timahami padau masian hami saluhu nai. Luas mahami Tuhan mangula akasiulaun nami di bagasan pangaramotionmu doho di bagasan padonganionmu. Di jakon hodo sadarion sada buru ni huriam nanaing makatidakon hapor seyaunna. Pakai mana sida Tuhan di bagasan habisuhon nasian ho, hatauon nasian ho. Ahape nasinakapan ni keluarga nang tujulan niaron lumubima boru ni huriami. Sai homa Tuhan na patulusoni. Di bagasan las ni roha, pangurupion dohot hatauon nasian ho mahami. Mangula akau lau na pinasahatmi. Gabi pilihan na hucus masatok palayanan nami. Marhitiakan aposom di bagason bason pemusik. Song leader, songonima nang multimedia ni huriam. Pasu-pasu mahami saluhu na Tuhan. Asima roham. Mari di Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Para adima edita laos mardalan ma peliata parjulu paduahon patuluhon dohot pa opaton. Mari dihita sian nomor 656 ayat sada do seterusna. Ibu
bebas rohama di Yesus itu Kita bernyanyi dari nyanyian nomor 149 ayat yang pertama. Hototo iutono Yesus si pangolua tungaso tadi hono hona palua hona sian sasude dosaku dosianu humi totong abiaraku ala padosa honi. Anak kami yang hendak disidikan supaya berdiri. Demikian juga orang tua supaya berdiri. Di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Saudara orang tua dari anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknya lah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkannya selama ini, menyertai kehidupan mereka sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian, hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anak-anakmu ini, karena mereka ingin dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semuanya itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala Bapa, baik yang di surga maupun di dunia. Dengarlah doa kami ini, terimalah anak-Mu ini menjadi anak-anak-Mu. Kasihanilah mereka dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga bisa binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak-anak-Mu ini yang kami serahkan kepadamu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Orang tua kami persilahkan duduk kembali. Saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara, dan di hadapan jemaat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah. Sehingga tak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepadanya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua dan segala dosamu, seharusnya lah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar Ia menguduskan saudara dengan darah-Nya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu bertobatlah dan mulailah kehidupan baru sejak hari ini, agar engkau
berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan jemaatnya yang berkumpul di sini. Pertama, apakah saudara mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Jawablah, ya, saya mengaku. Kedua, bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Jawablah, ya, saya bersedia. Ketiga, bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu, yang disaksikan jemaat Kristen Protestan sebagaimana terdapat di dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Jawablah, ya, saya bersedia. Jadi saudara berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaatnya, hendaklah saudara setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya, agar imanmu semakin teguh. Kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan meteraikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita itu. Kerajaan maut pada hari yang ketiga saudara ke depan. Enggak, berdiri. Firman Allah buat Roseni Silalahi. Aku senantiasa memandang kepada Tuhan karena Ia berdiri di sebelah kananku. Aku tidak goyah. Mazmur 16 ayat 8. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat Tuhan Allah
dan anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, dialah menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat, dan dialah menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Kami minta juga supaya berdiri. Saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepadanya, dan ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepadamu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Kita bernyanyi. Dengan apunahu ulehon dirihon tutuhani rajaku si gonggong tanon ai di bagasan Yesus dan bataku napasonakona. Tatangya konma peliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang hodo haroruan ni saluhu sileho-leho nadinggan dona saulibasa nama liutus. Upasahat hami masian nanilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahutus di jolom. Pasu-pasu mai jalara motia sahu parhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajaunmu. Di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai ma rohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni onirodi pamataku hosado hotogoki rodi saluhu tartaku Aliyama namin na di banua gijang, say pinerbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malumo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami,
Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna garajahon dohon ragogon rodi hasangapon saleleng nileleng na Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Mau lihat ima di tuhata lausongonima sian hami nama kubasi minggu sadarion pasahaton tu amanami nanami ruas ni huriata saluhna na beribadah di gerejaon songonima nang di bagasta masing-masing upasahatami ma selamat hari minggu ma dihita saluhna oras lausongonima buru nami ke depan kamu Roselina sini. Ayo ke depan. Di permahan Tuhani domar noluangki di paroro Tuhani dopar tondi yoki tung masai basa doi Tuhan dimoluki di togua sianda golapi ujudi nalilua tangis doktor niki ujudi nalilua daosan ho Tuhan sai gulun diartado di paroluoki asiroha diau Tuhan usombado Hodo rajaku Hodo rajaku usombaho Tuhan usombaho Tuhan Hodo rajaku Hodo rajaku
Ya. Udah. Ya, emang sini. Keluarga lah, keluarga sama nong buruk.